They come dey recommend some native doctors wey I fit go, wey dey see road well well. Anything wey they say make I do, I go do. If I calculate all the money wey I don spend when I dey look for solution for my business, e reach make I buy, if no be, e go buy over 30 plots of land. The guy belong to one secret cult, serious secret cult. That place na house of money. I go dey pack money as I want. They come tell me say make I bring my wife. Jesus Christ, that you should bring your wife. The thing now be say, they say if I no bring my wife, say if I no bring am. What's up, guys? It's your girl Nenye Baby. So, guys, today I have a man here with me. He's a married man. He said he has something he wants to share with my audience. He wants to make this confession. He needs people advice. Guys, things that happen for this life. I'm going to give him mic, so he'll talk his story by himself. Okay, sir, don't mention your name. Just go straight and narrate your story. Don't mention your name o. Ah, wow. Please, I need advice. You know say if you don hook like this, for a man to come out and start looking for advice, the matter don tire, e don tire me. I don think am, I no know wetin I go do. That's why I say make I come out, come seek for una advice. I be businessman. I dey do business well well. They know me. If you enter our market, A line, ah. Ah, please continue. My business dey move well. People dey come my shop. I dey buy for container. I dey sell. All of a sudden, even as I dey do the business, I get boys. I get about five boys wey dey run the shop with me. E get when e reach, I look at as business dey take dey move. Now I come open shop for them. We still dey live together for the same house, but you know, they were running their own shops and business was moving well. All of a sudden, I come notice say day by day, na so the business dey drop. Every day, I know how much I dey make per day. I know e bad at all at all. I know how much I dey make in one day. But all of a sudden, the business no come dey go as e dey go. I dey look am say, "Ah, wetin come happen? Shey e get anything?" I no, I come dey tell my friends. I say, "See o, see as e take be o, ah, business come dey drop. Shey na only me, abi na wetin dey happen?" Na im my friends come dey advise me say e no good make I keep quiet for the whole thing wey dey happen. Say I suppose go seek for help, make I know wetin dey happen. So they come dey recommend some native doctors wey I fit go, wey dey see road well well, wey go fit look into the matter, make they know wetin dey happen. So I come dey go. Anything wey they say make I do, I go do. Native doctors come look. Na so they dey rip me, you know. I go go today, they go say, "Bring this one." If I calculate all the money wey I don spend when I dey look for solution for my business, e reach make I buy, if no be, e go buy over 30 plots of land. Na so, you know, person wey dey look for solution now, they go tell me, "Bring so, so, so amount, bring this one, bring this one." I go bring. Na so I do, do, do. Sometimes e come be like say the thing wey I dey do, whether e dey work, the business come dey move small small. Even the money wey I dey make as the business dey move, I go still use am dey find solution. Sotey I no fit manage the thing again. E get one of my friend wey dey the same line with me, wey all of us dey do the business. Na im I come go meet the guy, say, "See wetin dey happen o." The guy come tell me say make I no worry, say he go help me, say I be him friend. He come encourage me, he come give me hope, say things go dey well again. I say, "Okay." But he come say he go carry me go somewhere, or say in the night e get where we go go. So I still follow am, as he don tell me say he go help me, person wey dey look for help. As we come go, e come be say the guy belong to one secret cult, serious secret cult wey be say other men like me wey dey do well too for wetin dem dey do for business, dey dey the court too. So as I reach there, now they welcome me. Everybody dey happy say I come. E come make me feel at home. I come say, ah, me sef, I come dey like the place. So I come tell them say they no even allow me make I talk wetin be my problem. They say they know say the solution, as I come, na there all the problem go end. Say that place na house of money. I go dey pack money as I want. I say, ah, na wetin me sef I dey pray for. They tell me say e get one thing wey they go do for me. Say make I go in front of my shop, make I pack this sand. Make I pack this sand come. E get wetin they go use the sand do. I send my boy, say, help me pack sand o in front of my shop. Now the boy help me. I bring the sand come. They do wetin they do. The next day, one of my boys come tell me say, see o, e get one mad woman. That mad woman don dey stay in front of my shop for a long time. I know the mad woman. Everybody for that street even know the mad woman. At times, e dey come, you know, mad people dey beg around. So now they come tell me say the mad woman don die. Ha! As we dey talk the matter, that my friend come call me say make I come back to, we get meeting for the court. As I dey enter, they come happy, they congratulate me, they dey call my name, they tell me congratulations, say the thing don happen, e don do, say all my problem, solution don come, everything don dey over. So we shake hand, we do as they dey do normal normal for the court. And we go back, business come dey work. So I dey look am, ah, I come dey sell even pass the one wey I dey sell before. I come dey open more shops, things dey go. I dey, you know, I dey do things. I come dey proud of myself, come dey happy say, ah, thank God o, say the thing don dey work, say business dey move again. Ah! My wife. Ah. What? My wife. What happened to your wife? My wife. My wife. Sir, what happened to your wife now? Talk. What? You see my wife. My wife na person wey be say if you remove my wife from where I dey, I don finish. My wife na person wey be say when I no be anything at all, na that my wife help. I no get money the time wey we start. Small small, small small, small small, e dey encourage me. My wife even collect money from him papa, come give me make I put for business. Nothing wey I go brag for like this, wey I go tell you say I get, wey my wife hand no dey inside am. And so what happened to your wife now? You know, the place wey I dey go, I go meeting, the court meeting wey I go. So na the grandmaster, na so we dey call am, come tell me say make I give them wetin they dey chop. All of them come chorus say time don reach to chop wetin they dey chop. Me wey just join them, I no know wetin they dey chop o, but I come dey ask wetin they dey chop. Shey who go bring wetin they dey chop? If na wetin me sef go join hand make we chop, because all of us na brothers. They come dey tell me say na me go bring the thing wey they go chop. I come dey ask them wetin be the thing. If na something wey money go buy, at least I fit get money buy now. If na something wey be say anything wey e be at all, I go bring am. Na the same brotherhood. Na they come tell me say, they come tell me say make I bring my wife. Jesus Christ, that you should bring your wife. Yes. Say make I bring my wife. Na another thing wey I go do if I want make my business dey go. And why I come out now, come dey ask for advice, come dey ask for advice like this, na because If na make the business go, make dem even carry the business go. That one no be anything at all. But the thing now be say, they say if I no bring my wife, say if I no bring am. That you must bring your wife. That I must bring my wife. Say if I no bring my wife, say they go, wetin I go see, say I no go expect am. And these people bad. They bad because as they talk am, na so they fit do something bad to me. Please, I beg anybody wey know wetin I go do make I come out from this wahala, make e advise me. I beg. And you don't want to give them your wife now? I don't want to give them my wife. I don't want to give them my wife. I don't want to give them my wife. And before, your business was moving well, you no belong in any cult o. Before I go join them, the business was doing well. The business dey go. Yes, before you join the society now, wey ask you to bring your wife, you never belong in any cult o. I never put my hand for anything like that before. As the thing come stop, business no come move. Na that my friend na come connect me go join the cult matter. Yeah. Others, they used to bring their wife like this? Yes, I don witness like two or three of the same brotherhood people. They bring. It depends on wetin they tell you make you bring. The thing dey different stages. Now they come dey tell me make I bring my wife. How many I get? How many I get? Now, wow. This is very serious o. Have you told them you don't want to bring your wife? Have you said it and hear what they ask you to, like, another thing? As I dey, even as I dey here now, I dey talk to you, they dey here now. Who? I dey tell you, I dey. Abeg, abeg, no come with that one. Who dey here? See am. Who? They dey point me. Eh? Yes. That what happened? They dey point me say, this is why I dey talk. Say I go see collect. Who is pointing you? I no dey understand this kind drama. Who dey point you? Eh? See am. Who? See the hand, see the black hand. Eh? See the hand, they dey here, they dey here, even they dey here, they see our grandmaster like this. I don't know wetin go happen next. They see black hand. Yes. Hey, Jesus. So your wife dey pray at all? Like, hope your wife used to pray. My wife, no, e no be, my wife no get any wahala. E no get anything with anybody. We at times too, im dey pray, but since wey I join this, you know, brotherhood, I no come dey put eye. I even tell am make she no go church like that. So no be every day she dey go church. So Hope I can talk to your wife, like, I can. Have you told your wife something like this? I never discuss anything with her. She's not aware. She's not aware. But what if I told your wife, like, if I discuss with your wife, let's find solution to this thing, nko? My fear be say my wife no go believe say I fit do that kind thing. How im go take see me say im husband go put hand for this kind thing? And na mistake, na my friend. Which mistake? Before you enter something like this, you don't know that disadvantage full that thing. Have you discussed this thing with somebody before? And they warn me say make I no tell anybody. They warn you? Yes. That you should not discuss it with anybody? Yes. Okay, what if you leave that society now? At least let the business go back normal as e dey be. What will happen? What if you tell them you don't need their money again? I don tell them. I don tell them say I no want again. But they say I don enter. Say no backing out again. Na make as I dey, na so they dey threaten me up and down. They fit come. I fit dey cross main road now. You go dey see them like I go see them. They go wan cross main road. Anything, anywhere where I dey, na so they dey follow me. Even as I dey now, they follow. I dey here like this. They God forbid, nothing is here. What do you mean? God forbid, nothing is here. Uh-uh. You need to explain this thing to your wife. Let her back you in prayer. I no dey like that kind drama or something. Who is here? Uh-uh. If you want us to end this thing, please let me know. Madam, I no go dey play with this kind of thing. I no go dey play with this kind of thing because I no know wetin I go do. It is say me wey dey talk am out, e dey easy for me. E no dey easy for me. But wetin I go do? Abeg, anybody wey know wetin I fit do, maybe you don dey for this kind situation before, you don come out, fit tell me how you take do am. Abeg, anybody, anybody wey go fit help me. I no wan lose my wife. I no wan die too. You don't want to lose your wife. You don't want to lose your own life. But na you go enter wetin you don't know before. Na wow. So the only thing you need now is prayer o. Na only God go save you from all those things you say you dey see up and down. So I want to quickly rush this video. Make me to go sit down one place because I no dey like this kind thing. You dey see this, you dey see that. When you know I'm standing here with you, what are you seeing? Uh-uh. I no dey understand. You need to run to God, like, if all these things, the disadvantage plenty. Instead of you to be managing your business like that, it will pick up. No, everybody know that this country now, things come turn somehow, somehow. You don't expect your business to continue moving the way it was moving before. Please o, that your wife, nothing should happen to her, no matter what. I think I need to talk to her, please. Even if she know that this is what her husband did, it's better. It's better. Guys, please drop your opinion on the comment section, and he needs our prayer also. Let's put him in prayer. What are we going to do? It has happened, it has happened. But please, there's another thing. Apart from the mad woman that they find lifeless in front of your shop, have you ever, as in, kill another person before? I never kill anybody before. Na only this your wife they start with? Yes. And you don't want again? I no want again. How go use my wife? This But one wait o, see, another thing is that had it been is not your wife now they request, there is another person. Are you not going to give it to them? No be say, the thing be say, You are not even sure. Even, no, even that first one wey happen, they no tell me say na the mad woman go die. Na they no tell me, na when everything don happen finish, na they tell me make I go pack sand. Na sand I go give them. No be, I no even know say na, even the mad woman wey die, na later I come find out say na that time wey I go give them sand, na the mad woman they use. Guys, please drop your opinion on the comment section. Let's advise him. If you know anything that he can do, let's save the wife first. Nothing should happen to the wife. Whatsoever that is going on between you and those people should not touch or go close to your wife. And I would like to speak to your wife. Since you have come out for this confession, continue it. You need to confess to your wife. Let's know, because it's obvious your wife can save you. Because when two of you pray together, any of their property you are holding, leave it first. Let your business, even if your business will go back, let it go back for your life and your wife's life. And for people that is watching this video, let's be very careful. Let's be very careful before we put our hand in something we don't know how it will turn out tomorrow. Share this video for people to learn. Thanks for watching this video, guys.